Zodi niki Rohingya lidar ókkol asó, yátoba dhaidhor ókkol asó, yátoba lidar noóiba azi oinno oinno báiyain noó, mane ki ham gorór, tuáñra bekkúnolla ekkán challenge. Nurkama. Aró hondilla manúic íba, añcthára manúic. Oke, tóile ki challenge? Hé? Ekkán itihas. Nurkamale zahabe zahab mazé ki leikké? Itihas leikké. Aijja só, onora uggwá video. Ei dehónniya, ei video ba sóse hoñtteror pus 2016. Ei video mazé ki hoódde age arekkán fúni sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mastor Nurkamalor torfóttun ze thiañ un diya giyé eriya, 11 lak thiañ diya giyé, 40 góroré borak gorí dibálla hoiyé. Toi e thiañ un de asé Allar toksim gorí diya zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mastor Nurkamal hoóde íba Busidong Sindi Farangor. Ehón táke de India Haiderabadot. Báiyain, ki hoiyé? Mastor Nurkamal. Busidongor Sindi Farangor 11 lak thiañ 40 góroré 40 házar thiañ dóri borak gorí dile, ei atkare íba aijjó diya. Endilla ekkán modot goijjó de, e video post hon bái bái dahá faribá. 11 lak thiañ mazé tuáñrare 22 lak thiañ diyum añí. Endilla ekkán post dahá faijjó de dekíle Ruáingar koumor montir. Aijja ekkán itihas, hé? E video yíanottún loti cúru goitté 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 aijja de asé Nurkamal zaiyóre 19 or mazé 2000 uggwá Insaniyot TV channel kúille. Aijja Insaniyot TV channel íba kúliyaré, aijja duniyar báiyain bekkún dóri Insaniyot báiyaire báiye eganare egane faijje yó faijjere, endilla musaada ókkol gorér ki no gorér? Gorér. Tóile aijja e itihas ennan zindigi bór tákibo né sósai? 2016 or mamala, 2016 or mazé kissú báiyainottún bicí hom mobail accíl de, touch or mobail. Ar kissú báiyainottún channel no accíl. Kintu 2016 lóti, 2014 lóti Nurkamale e ham íba Facebook, to Facebook ID. Onora 2019, 20, 20, 22, 21, 24 or mazé channel ekkán kúllo, hé? Kúliyaré dui sair 10 házar follower óiye, otóba 10, 20 házar, 30 házar subscriber óiye, aijja ó ze bái báiye e hamgán zutta diyé, híbare lati maitto sódde, aijja sai hon bái báiye, 2016 or, 2017 or ekkán post de hoóse tuáñra modot goijjó de, 2018 or post de hoóse tuáñra modot goijjó de, arekkán saiba né, onora arekkán dahái. 2017 or video ennan soya. Edikkene posa ekkán mosjid Arkanor bútore hoto boro ekkán mosjid bani dilam de, so onora video sáte soya. Hé, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, jazakallah. Nurkamal báiyor torfóttu diyé de, Indiattú diyé de thiañ wáña. Añár bái fut Cómsul Hóke aniyóre añáráre diyé gái ze añárar mosjidolla bóliya. Cómsul Hóke aniyóre diyé gái, añára aramor sáte faiyí. Allah taré jazaye háir nosib gorouk, duniya jahanor mazé taré kamiyabi nosib gorouk, tar fuain-fuaindóre Allah pake háyat doraz gorouk. Toi Nurkamal bái, tuáñre hoóidde ri báiya, alhamdulillah, tuñí diyó de yían házar házar cúkuriya bái, faiyí yó né, eçé lagatar hóssa gorír, itará dekér añára sal talin hondilla uidda muidda de yían. Toi aró inor tulaibo buli no buzír. 700, 800 lóti bañc goillé goi, 10, 20, 40 cót asé, 42 zar goi. Toi Allaye goríbolla mouka goijjé, gorí feli faijjí, tuñí bicí modot goijjó. Toi asé bái, aró kissú kissú sáaijjo modot goríba buli acá gorír, aró kissú zorurot óiye añára. Tóile Nurkamal bái, tuáñr ki añára gosí faiyí, añárattú baki kissú ham asé. Kula hale mosjid yián bani dilam. Hé? Aijja Nurkamal ekzonor thiañ. Era honikka hono thiañ diyo né? E hé, toloti haz gorí aite aite, ehón thaim zehón, mane ki, cíkiyaré ham kissú dekíyaré, ham zehón ekka ekka barái faror, ede ki, añárar koumor to yián híndilla, noggu hoilé ebbe gurattún nahar mani, murubbi no sintam, ustad no sintam, buzurg no sintam. E hítarattú bodduwa loi loi, añára hítarar nati futi cúti ókkola. E añára nati futi cúti ókkol añára kaimiyab óile hoddúr faijjum. Nizor koum uggwá age baré sát di baré tuáñra beci sibi dóro de. Yián aijjar mamala no, yián onorar de añár duc no. Yián onorar dada dadir, añár dada dadir. E híntú loti biyaram ibá asé. Bout zone báfile Nurkamal hoiyé de hotá yián hók hotá hoibá, ar kissú guccá laibo. Te hás gorí yián ekkán itihas, 2016 or modde foila cúrut Cótogó zobilor modde zibá niki larái goijjé, manúic gór fura di félaiyé, aijja manúic cín de asé bekkín Rawillar ikká aigil goi de héçe Wácce Tiriscá morot de héntin, foilar first week or modde thiañ giyé de Nurkamalottún, Indiyar híno, Indiyattún Nurkamalot thiañ giyé de 11 lak. Na Australiattún, na Amerikattún kiyó gorí no fare. Aijja manúic ín zomi táikke Wácce Tiriscá morot hoiyé mottor. Añár báiyain, ó cóto goijjó bidor báiyain, tuáñra hoçé? Yad asé né ennán? Hé, só bidiyó tuáñra. E Nur Kamale foóila first tikor mazé tiañ dilla 11 lak tiañ. Aijja hé Nur Kamalore tuáñra. Afsús báiyain. Cúkuriya, bodnami goró, gail do, aññí dua gorí tuáñra bekkúnolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.